hasil dari perbandingan 1:8. Nanti tunggu sampai hari esok supaya lebih keras. Dan untuk dimensi ukuran segini, dia material harus sedikit halus atau diayak dengan kasa 2 cm, karena kalau batu terlalu besar nanti khawatirnya ukuran segini dia masuk ke pojok dari siku bata ini, dia dikhawatirkan tidak bisa halus. Contohnya ini kan halus. Oke, ini awal dari training dari saya supaya bermanfaat. Salam, terima kasih.